Ita selebra tinan 24 ba ita-nia soberania. Ita selebra tinan 24 ba construção da paz no demokrasia. Tinan 24 ba afirmasaun dignidade povu ida-nian, ne'ebé lakohi hakru'uk no hapara nia luta. Maibé, 20 de Maio la'ós de'it data istórika ida. 20 de Maio sai hanesan prova ida katak nasaun ida, maski ki'ik, bele hetan vitórias boot bainhira nia luta ho aten-brani, ho konsiénsia tomak, ho unidade nasionál no ho domin boot ba pátria.